Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban sehari tu hari Enam, 19 hari bulan 12 begulai enggau aku Buma Wien. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madahka rayat di menua tu deka majak dibantu nengah mayuh bengkah inisiatif ari Perintah Menua Sarawak nyengkaum ngangkatka pemanah infrastruktur kelebih agi di menua pesisir. Taja pia, Datuk Amar Awang Tengah madahka perintah semina nyediaka fasilitis, polisi enggau program ke ulih mantu rayat tang semua nya deka bepanggai ba pengibuh siku-siku orang. Kerajaan mana yang mampu kita akan bantu berdasarkan kemampuan-kemampuan yang ada. Kita akan bantu. Kerana akhirnya apa yang kita mahu ialah rakyat kita tidak akan terus-menerus diselimuti oleh kemiskinan belaka-belaka. Kita tak mahu itu. Kita mahu masyarakat kita akan mempunyai masa depan yang baik. Ku iya, rayat patut ngangkatka pengelandik diri sereta nguna peluang ke bisi disediaka perintah dikena ngubah gaya pengidup diri. Iya mansutka jaku tu ba program Jangkauan Komuniti Pertanian Agrikop siri ketujuh di Stadium Tertutup Lawas. Berebak enggau nya, Datuk Amar Awang Tengah madahka perintah menua Sarawak keran deka ngemansangka pengawa betanam betupi di menua tu nyengkaum pengawa berikan dikena mantu rayat nambahka penatai pemisi sida. Nya alai, Perintah Menua Sarawak nyediaka agih belanja 50 juta ringgit ba baruh Skim Kredit Mikro Sarawak dikena mantu orang dagang mit enggau jelan pemesai ngemansangka dagang sida. Ba pengerami nya, iya mega bisi nyerahka insentif Program Pemansang Betanam Betupi nengah Agrikop enggau nyerahka bantu injin sepit ari Opis Menteri Pemansang Menua Pesisir ngagai 50 iku penerima. Naka ke diatu, 1002 iku orang bisi enggau masuk Program Agrikop di Lawas. Penyampau orang bekenaka teknologi digital ngelakuka asil pengelandik jari diperatika nyau majak nambah sekumbang menua tu betapi enggau pengekai COVID-19. Menteri Dagang Temuai, Art enggau Main Asal, Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah madahka pekara nya udah meri pangka ngagai orang ke ngaga barang kraf ari menua tu empu ti terus mansang sereta landik ngasilka barang ke chukup manah. Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah madahka Sarawak ngurangka penyampau taga nyual barang kraf ke taun tu ari 35 juta ringgit ngagai 12 juta ringgit berindik ari serata dunya betapi enggau pengekai COVID-19. Lalu naka bulan 9 tu kemari, Sarawak semina teulihka 11.85 juta ringgit ari asil nyual barang kraf. Taja pia, iya tepantup ati enggau industri kraf tangan di menua tu ti seruran chakah mai pemansang sekumbang betapi enggau COVID-19. Well, during the movement restricted COVID-19 pandemic time, it is commendable that our artists and craftsmen have adapted to going virtual and were able to participate in many international exhibition competitions and even fashion week. This is indeed the new norm for those in this industry too. It's not just the new norm that we have to live with every day with mask, social distancing and all that. Iya mansutka jaku tu di Kuching lebuh ti bejadi pengawa alai nyerahka Anugerah Cemerlang Kraf ari Majlis Kraf Sedunia Rantau Asia Pasifik ngagai dua iku orang ti ngaga kraf tangan ari menua tu empu iya nya Abot Gudang enggau Sandra Trinata ti ngaga tikai kelasah ti diberi nama The Glow Tree of Life. Digaga ngena chura asal sereta ngena cat bekilat, tikai nya bulih pengiktirafan ba Aum Besai ke 39 Majlis Kraf Sedunia Rantau Asia Pasifik di Uzbekistan kena 5 hari bulan 12 tu kemari. Opis Menteri Pengangkut Sarawak deka ngambi pengawa megai Kaunsil Pengelikun Jalai Alun ari Opis Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak berengkah hari bulan 1 taun 2021. Menteri iya Datuk Lee Kim Shin madahka mayuh bengkah program ti nguntungka semua orang ti betengahka jalai alun nyengkaum orang ke mai basikal enggau orang ke bejalai kaki mega deka dilanggur. Kementerian saya juga telah akan mengambil alih juga majlis ini dan kita juga akan mengadakan program-program tertentu yang akan kita bincangkan dalam majlis keselamatan jalan raya. Iya mansutka jaku tu ba Aum Pengarang Berita di Kuching. Datuk Lee madahka 321 iti traffic light manual di Sarawak diatu 73% udah diganti enggau traffic light pintar. Tiga kes. Dari segi Berebak nya, Opis Menteri Pengangkut deka bejalaika pansik dikena ngangkatka pemanah atur pengawa barang import eksport ngena jalai tasik, langit enggau darat di Sarawak. Menteri iya Datuk Lee Kim Shin madah pekara nya dibantai asil ari aum begulai enggau Gerempung Agensi Nganjung Barang Sarawak SFAA. Ya, bagaimana kita mengadakan cara yang lebih lebih berkesan, yang lebih apa, berkurangkan masanya, lebih cepat. Kita akan juga lah berbincang dengan pihak berkenaan seperti pelabuhan dan juga dengan dengan terbang, misalnya Malaysia Airport Bahrain. Datu Lee mansutka jaku tu udah ti nemuai meri basa begulai enggau raban SFAA ti betuaika Presiden iya Joseph Chung Ju Heng ngagai Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg di Kuching. Dulu agi ari tu Kepala Menteri bisi nerima penemuai ari Kolej Universiti Teknologi Sarawak UCTS ti betuaika Vice Chancellor Profesor Datuk Doktor Khairuddin Abdul Hamid. 157 iti surat pala tanah ngagai bala penerima di Pakan nitihka Seksyen 18 Undang-Undang Tanah Menua Sarawak ba baruh pengawa nyukat tanah bansa asal NCR inisiatif baru. Penulung Menteri Pemansang Tanah Adat Datuk Roland Sagah Wee Inn madahka pengawa dipejalaika enggau chara berenggat dikena netap sereta ngetanka hak Sarawak. Datuk Roland ti ngarika Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas madahka pengawa nyukat tanah chara perimeter baruh Seksyen 6 ti nyadi Rizab Komunal Bumiputera Betanam Betupi deka dipejalaika ba renggat keterubah. Lalu renggat kedua deka nyerangkum pengawa nyukat tanah lot ke diempu siku-siku orang enggau ngeluarka surat pala tanah baruh Seksyen 18. Nya alai dikena nentuka Opis Tanah enggau Survei bejalaika pengawa nyukat tanah enggau lanchar, kerejasama ari semua orang endang beguna bendar dikena ngemudahka pengawa sida. Iya mansutka jaku tu ba pengawa alai nyerahka surat pala tanah di Pakan. Naka kediatu 142,000 hektar tanah di Serikai udah disukat. Pansik pasal pengawa nusun baru enggau ngubah Kod Bumiputera ti benung dipejalaika diadang tembu dalam bulan 3 tauka bulan 4 ba taun siti tu ila. Sekretari Perintah Menua Sarawak Datuk Amar Jaul Semeon madahka Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari udah setuju enggau pengawa nya ngambi penanggul pasal tanah enggau adat bansa asal ulih teputar. Datu Amar Jaul Semeon madahka udah pansik nya tembu ila pekara nya deka diserah ngagai Kepala Menteri sebedau ti dipejalaika enggau chara berenggat. Pengawa ngubah Kod Bumiputera ke ditumbuh ba taun 1980 maya jeman Raja Charles Brooke mega diperatika ulih negapka agi undang-undang ke endang bisi. Datu Amar Jaul mansutka jaku tu lebuh ti nemuai sambil gawa ngagai Seduku Panjai, Lingga di Sri Aman. Ba pengerami nya iya bisi nyerahka tiga chek geran perintah 1.1 juta ringgit ngagai JKKKK Seduku Panjai, geran sejuta ringgit ngagai Komiti Chapel Saint Dunstan, lalu geran 800,000 ringgit diserah ngagai PIBG SK Saint Dunstan Seduku. Polis Sarawak nangkan mensia mayuh nambahka ikas pengelikun rumah diri kelebih agi maya musim pengerami tu. Komisioner Polis Sarawak Datuk Aidi Ismail madah, mensia mayuh mega dipinta madah ngagai balai polis ke semak sereta ngisi pom pulai ke menua ngambi raban polis ulih bejalaika pengawa matau ba endur sida. Tak pastikan juga rumah-rumah yang ditinggalkan ini dikunci dan dimaklumkan kepada pihak polis, datang ke balai polis untuk mengisi borang. Iya mansutka jaku tu ba kimpin pengelikun Jalai Alun Ops Selamat Beserimbai enggau Pengerami Hari Krismas 2020 di Kuching. Datuk Aidi madahka Ops Benteng ba antara menua nyengkaum di Serian, Bau enggau Lundu mega mengkang dipejalaika sereta deka diteritka agi kelebih agi ba timpuh atur mindah betagang timpuh ngenyuman. Setipak enggau rambai jaku Rumah Selamat, Selamat Datai ba endur ke dituju, iya ngelalau mensia mayuh bejimat lebuh betengahka jalai alun sereta seruran nitihka semua SOP dikena nagang pengekai Covid-19. 5 iku rayat menua luar tauka parti ti nguji tama ke Sarawak enggau chara belalai udah diburu pulai baru ke menua asal sida. Divisyen Pertama Infantri ti bejalaika Ops Benteng kemari mega udah mujur muntanka pengawa 2 iku taikong darat ti nguji mai tama enggau keluar parti enggau chara belalai. Sel Perhubungan Raya Markas 1 Divisyen ba sebengkah penerang madahka 5 parti nya ditan kira 1.4 kilometer ari sempadan Malaysia-Indonesia di Tebedu, Serian. Lebuh ke dipansik sida nya madahka diri ari Entikong sereta deka ke Miri ngagai Jalai Tikus. Lalu ba ladang sawit Ensawang Lubok Antu sebuah kerita ke ditepan 10 iku parti Indonesia enggau dua iku rayat menua tu ke dipelaba nyadi tekong darat udah ditan. Mayuh macham barang mega udah dirampas nyengkaum 18 siti telefon binching, duit enggau pedang semurai. Komander Briged Sarawak SAC Mancha Ata madahka Polis PGA Sarawak nempa tiga bengkah pemujur ke pemadu besai udah bekau ngerampas kontraband ti berega semak RM718,960 kenyau hari Minggu siti tu kemari. Kena hari 4 tu kemari lebuh ti bejalai ke operasi Meresa Ngenyit di Bandaraya Kuching, Polis PGA mujur ngerampas 2,858 karton insap mayuh macam bangsa ti dipelabak ke berega lebih RM624,000 sereta nada cukai udah ti ngetan ke sebuah van. Orang ke mai van nya mega ditan ketegal ngena lumur plat palsu. Lalu kena 14 hari bulan tu kemari ba Jalai Ensawang Lubok Antu, dua iku lelaki ari menua tumpu ti dipelaba mai tamak ikan patin ngau tapah ngau cara belalai mega udah ditan. Ikan ke berega RM60,000 nya dibai ari menua sepiak ngena kereta Hilux. Lalu pemujur ti ketiga ia nya ngerampas 15 krek air bisa, insap mayuh macam bangsa ngau 3 buah motosikal ba tebing sungai ngimbai Jalai Pandaruan Limbang. Semua barangnya dipelabak ke berega RM32,500. Tiga bengkah kesnya dikali pansik di teka Seksyen 135(1) D Akta Kastam 1967. Kelimpah hari ngerampas barang, Polis PGA mega mujur muntan ke pengawal siku lelaki rakyat Indonesia tinguji tamak ke Sarawak ngena Jalai Tikus di Mongkos Rian kena 12 hari bulan 12 tu kemari. Lebuh ke ditasat, lelaki tu nadai ngembuan pasport ke alaya dekat dipansik ni teka Seksyen 6(1) C Akta Imigresen 1959, 63, ubah tahun 2002. Beritanya tadi ngujung ke Aiban kita ke pagi tu bergempung kita nagang pengekai COVID-19 lalu perkara ke berguna benar ianya scan My Sejahtera tiap kali ngelawak palam semayu. Jadi ngatu aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.